សិក្សាទៅលើ C# programming ជាមួយនឹង SQL Server មានតែយើងធ្វើការងារជាមួយ database ណាយើងនឹងបង្កើតជា application មួយនៅលើ C# ដោយយើងបង្កើត connection ទៅកាន់ database ដែលយើងនឹងប្រើសម្រាប់ connect ជាមួយនឹង application របស់ C# គឺ Microsoft SQL Server trong squad cho pra database vì một DBMS vì một màu Microsoft SQL Server Microsoft SQL Server MySQL này MySQL C MySQL box Oracle Microsoft SQL Server boxរបស់ Microsoft ណាđây trái này BSA này cũng có MySQL C MySQL Microsoft SQL Server ចុះលោកគ្រូអានខុសគ្នាមួយ SQL Server ខុសគ្នាមួយជារបស់ Oracle MySQL គឺជា DBMS របស់ Oracle Microsoft SQL Server នេះជា DBMS របស់ Microsoft ហើយការប្រើប្រាស់វាអាចមានលក្ខណៈខុសគ្នាលក្ខណៈដូចគ្នាគឺវាប្រើប្រាស់ភាសា SQL ដូចគ្នាវាស្គាល់ភាសា SQL ដូចគ្នាអូខេអញ្ចឹងដើម្បីយើងអាចធ្វើការងារជាមួយនឹង database នៅក្នុង Microsoft SQL Server យើងត្រូវការស្គាល់នៅការអ្វីទៅជា SQL Server ណាបាទថ្ងៃនេះគូរណែនាំស្គាល់នៅពីវាណាទៅទេទី1ទី2យើងđangធ្វើការ download ហើយនឹងដំឡើងនៅកម្មវិធីមានកម្មវិធី2ដែលយើងនឹងត្រូវធ្វើការដំឡើងទី1គឺ Microsoft SQL Server ណាទី2មានកម្មវិធីមួយទៀតឈ្មោះថា SQL Server Management Studio ណាចឹងអ្វីទៅជា SQL Server Management Studio ណាយើងត្រូវដំឡើងពីកម្មវិធីនេះតទៅទៀតដំឡើងហើយយើងនឹងធ្វើការបង្កើត database ដំបូងណានៅក្នុង Microsoft SQL Server នេះរបៀបបង្កើត database របៀបបង្កើត table ណាមកតែសពពេកយើងបង្ហាញទៅលើការចង relationship រវាង table និង table របៀបដើមវិញទៅលើមុខវិជ្ជា database system ដែលបានឆ្លងបានរៀនហើយណាដូចនៅក្នុង DSA ដូចនេះណាយើងមានវិជ្ជាខាងវិញណាអូខេយើងចាប់បានដំបូងអ្វីទៅជា Microsoft SQL Server Microsoft SQL Server វាគឺជា relational database កាលណាយើងនិយាយពី relational database សម្រាប់ទៅលើអីសម្រាប់ទៅលើជាការជា database មួយដែលទិន្នន័យទៅបាន store ជា relation កាលណានិយាយពី relation ណាគឺសម្រាប់ទៅលើតារាងកាលណានិយាយពីតារាងគឺសម្រាប់ទៅលើ row តារាងមាន row ហើយ row គឺជួដេមែនទេក្នុង row យើងបានបង្កើតបែបចែកជា column ទូណាតែយើងហៅ table ណាអញ្ចឹងនៅក្នុង relational database ទិន្នន័យទៅបាន store នៅក្នុង table store ជា row នៅក្នុង table ណាបាទអញ្ចឹងនេះគឺជា relational database management system ចង់សម្រាប់ទៅលើជាប្រព័ន្ធមួយដែលគ្រប់គ្រងទៅលើ database ដែលវាមានលក្ខណៈជា relational ជាប្រព័ន្ធមួយដែលគ្រប់គ្រងទៅលើ database ដែលទិន្នន័យទៅបាន store ជា relation ទៅបាន store ជា table ដែលមាន row មាន column ណា software នេះឬក៏ program មួយនេះត្រូវបានអភិវឌ្ឍឡើងដោយក្រុមហ៊ុន Microsoft ណាវាត្រូវបានបង្កើតនិងប្រើដើម្បី store ក៏ដូចជាស្រង់ data retrieve data ថាស្រង់ data ណា requested by application ដែលស្នើឡើងដោយ application ដែលស្នើឡើងដោយកម្មវិធីដែលត្រូវបាន develop ឡើងដោយ programming language ផ្សេងៗដូចជាក្នុង C# ឬក៏អភិវឌ្ឍចេញពីភាសា C# ជាដើមណាដែល access តាមរយៈ design machine ទៅតាម computer តែមួយឬក៏ឆ្លងកាត់ network ណាបាទ
ដើម្បីធ្វើការងារជាមួយនឹង data នៅក្នុង database របស់វាប្រើប្រាស់នៅអី SQL តែទីពេញរបស់ SQL គឺ structure query language យើងត្រូវបានសិក្សាពី SQL នៅក្នុងមុខវិជ្ជា DSA ហើយបាទហើយនៅមុខវិជ្ជាទៀតគឺ Oracle ហើយបាទនៅក្នុង SQL គឺមានការស្រង់ data វាបែងចែកហៅថា SQL statement មានBML អាចជា BML data manipulation language ដូច select search delete update data definition language ដូចជា create table alter table ណាហើយជាដើមហើយនឹងSQL statement ផ្សេងទៀតណាដែលយើងក៏បានសិក្សានៅក្នុងជា DSA ណាឬជាមុខជា Oracle ណាចឹងយើងប្រើប្រាស់ SQL ដើម្បីធ្វើការងារមួយ data អូខេkeyword មួយចំនួនដែលយើងត្រូវដឹងមុននឹងយើងទៅបង្កើត database មួយដែល keyword អត់តែនេះសិស្សតែអត់នេះក៏បានសិក្សាការ database system ដែរនៅក្នុងមុខជា DSA ដែរគឺ database អ្វីទៅជា database ជាកាលណានិយាយពី database គឺយើងចង់សម្រាប់ទៅលើជា container មួយគឺ container ជាកន្លែងផ្ទុកឬក៏ជាកន្លែងដែលសារទុកនៅទិន្នន័យក៏ data ណាដែលមានការរៀបចំត្រឹមត្រូវមួយត្រឹមត្រូវជាក់លាក់មួយណាត្រឹមត្រូវជាក់លាក់យ៉ាងម៉េចទិន្នន័យត្រូវបាន store ជាសារ៉ាដែលហៅថាជា table ណាហើយទិន្នន័យដែលបាន store ក្នុង table ត្រូវបានធ្វើការបង្ហាញតាមរយៈ view យើងការ create នៅ view អ្វីទៅជា view ណាក៏ដូចជាទិន្នន័យដែលបាន store ក្នុង table ត្រូវបានយកមកប្រតិបត្តិតាមរយៈអនុគមមួយចំនួនឬក៏ជា store procedure ណាដើម្បីដំណើរការនៅ SQL statement ផ្សេងៗដែលធ្វើការងារជាមួយ data ជាដើមហើយហៅជា database table បាទអ្វីទៅ table ក្រៅពីមាន database ដោយសារ database វាជា container ដើម្បី store data ចឹង object ដំបូងក្រោយពេលប្រកាសទៅគឺជា table ដែលមានតួនាទី store data ផ្ទាល់វាជា collection of row មានន័យ collection of row បណ្ដុំនៃ row មានតែមិនបណ្ដុំនៃជួរដេក and column បណ្ដុំនៃជួរឆ column ណាបាទវាមានរូបរាងដូច spreadsheet ឬតារាងមួយចឹងដែលយើងហៅថា spreadsheet ក៏បានឬក៏យើងហៅថាជា table ណាទិន្នន័យដែលបាន store ក៏សារទៅ table ត្រូវបានយកមក query អ្វីទៅជា query គឺចង់សម្រាប់ទៅជាសំណើណាដែលស្នើនៅក្នុងការ interact ជាមួយនឹង data ដែលរក្សាទុកនៅក្នុង database table ណាដូចជាយើងចង់ស្រង់យកនៅទិន្នន័យមួយចំនួនចេញពី table ណាមួយបុគ្គលិកដែលមាន salary 5,000 ឡើងជាដើមទីហោឬក៏ចង់ស្រង់រកនៅការបញ្ជាទិញចម្លាយតែបញ្ជាទិញដល់បុគ្គលិកឈ្មោះអីមួយចឹងទៅណាអញ្ចឹងអានេះយើងធ្វើ query ដែលយើងយកមកដើម្បី interact ជាមួយនឹង data ដែលរក្សាទុកនៅក្នុង table នៅក្នុង database របស់ SQL Server គឺ SQL ជា language ដែលយើងប្រើដើម្បី communicate ជាមួយ database ធ្វើការទំនាក់ទំនងជាមួយ database ទំនាក់ទំនងទៅលើខ្លះហៅថាយើងចង់ស្រង់យក data ពី table នៅក្នុង database យើងប្រើប្រាស់ statement មួយគឺ select from where ចាំណាមែនទេបាទយើងចង់ធ្វើការបោះទិន្នន័យទៅកាន់ table add insert ណា insert ដើម្បី add data ទៅកាន់ table យើងចង់ធ្វើការកែ data នៅលើ database ឬក៏នៅលើ table គឺយើង update ណាយើងចង់ធ្វើការលុបឬក៏ remove នៅ data ចេញពី table ទៅតាមលក្ខខណ្ឌជាក់លាក់មួយចំនួនយើងប្រើប្រាស់ delete
nèយើងមកបានហៅថា delete statement ណាបាទអញ្ចឹងនេះគឺជា statement ទាំងឡាយដែល SQL ប្រើដើម្បីធ្វើការតំណែងធ្វើការងារជាមួយនឹង data នៅក្នុង database របស់ Microsoft SQL Server ណាអូខេអញ្ចឹងដល់ចំណុចនេះគឺយើងបានស្គាល់ពីអ្វីទៅជា Microsoft SQL Server ហើយនឹងkey concept keyword មួយចំនួនដែលយើងត្រូវដឹងដូចអ្វីទៅ database table query SQL អញ្ចឹងទៅចំណុចបន្ទាប់យើងនឹងធ្វើការ download ក៏ដូចជាយើងកាត់តម្លើងនៅ SQL Server ណាបាទអញ្ចឹងដើម្បី download ក៏ដូចជាតម្លើង SQL Server គឺយើងត្រូវការចូលទៅកាន់ website របស់ Microsoft គួរនឹងធ្វើការបោះ link ដើម្បីយើងអាចទៅ click ក្នុងការ download នៅកម្មវិធី Microsoft SQL Server ជារបស់បានណាអូខេពីក្រោមមេរៀនទី10ដែលនិយាយតមួយនឹង SQL Server Database គឺបបោះ link មួយណាដែលយើងអាចចុចទៅលើ link ហ្នឹងចុចទៅលើ link ហ្នឹងជា link ដែលនាំយើងទៅកាន់ website របស់ Microsoft យើងទៅកាន់ download នៅកម្មវិធីទីណាទី1គឺ Microsoft SQL Server ទី2គឺ Access of S ណា SQL Server Management Studio ណា SQL Server SQL Server Management Studio ជាទៅការតម្លើងកម្មវិធីពីរហ្នឹងណាអូខេទៅកន្លែងណាដើម្បីទៅ download ណា SQL Server Management Studio SQL Server មួយសិននេះ SQL Server 2022 developer ណាបាទយើងចាប់ SQL Server បាទក្នុងនេះ start អូខេបាទបងនេះអីរ៉ាមហើយចេះទៅ download យើងនេះ under developer edition គឺ download now អានេះ developer edition របស់យើងនេះណាចេញកន្លែង download now នេះមកចេះពេលជួយ download now វា download នៅ file installer មួយដែលមានទំហំទូទៀត4មេជើងនេះណាបាទចឹងក្រោយពេលវា download នៅ file installer មួយហ្នឹងហើយយើងទៅវាទៅយើងក៏អាចចូលកន្លែង show encoder ក៏ចូលតាមបើយើងប្រើ browser ផ្សេងចូលតាមហ្នឹងមកនេះណាយើងឬក៏យើង open វាមិនយើងកន្លែងមិនយើងអាចចុច open វាមកក៏បានដែរចេញជា open ទៅវានឹងនាំយើងនៅក្នុងការតម្លើងនៅ SQL Server ណាបាទតទៅទៀតបាទដោយសារតែបានតម្លើងហើយអញ្ចឹងក៏បានបង្ហាញតម្លើងឡើងវិញណាវាយើង
ta ra installer đó installer bị ban download ta ra như thế nè và ok chứ còn bây giờ anh biết mình change ở dưới rồi giờ như là installation type vì miền basic vì miền custom á chứ như là basic rồi như là custom các bạn này còn ta dùng thằng chủ từ customize rồi cho mình component nào thì chọn tờ lan component nào thì chọn tờ lan để làm nữa này chứ cụ đi comment đi cho basic nữa nè và trên cho được basic mà hay cái này hayจะ accept license nè như cho đến dùng quỹ A là license nâng lên tới license agreement quỹ A thì ở đâm tới và cái số chúng ta thì sẽ đôi kia và hiện là bài tới so mình này và BA cho phái như accept license này thì mình thì tới này và cái chữ accept phái vì ao giờ cho installation location thì tăng để cho install này đây cái này những chữ không chẳng may phải đôi các bạn này đặt default cho này nè followតាមវាទៅបាច់ទៅ location នេះណាបាទចេញទៅ location ហ្នឹងគឺមានបន្តមកថា install ជាបន្ត install ទៅជាឡើងបើសតុវាអាស្រ័យទៅលើ connect ទៅយើងណាមិនសិនជា connect យើងលឿនចាប់ត្រង់ connect យើងលឿនវា slow វានៅយូរខាងហ្នឹងពេលដែលតម្លៃចប់វានឹងបោះ messageថា install successfully ទៅណាបាទអញ្ចឹងសារថ្មីម្ដងទៀតយើងទៅបើកទៅលើ file installer ដែលយើងបាន download ណាយើងរើសយក basic installation type របស់យើងរើសយក basic ណា accept license term ពីចុចកន្លែងបន្ត accept ទីតែ choose installation location ណាយើងរើសទីតាំងដែលយើងត្រូវការរក្សានៅ software ដែលយើងបាន install ឬក៏ទុកនៅទីតាំងកន្លែងចាំឲ្យវា install ចប់វានឹងបោះ message ថា install successfully មកដល់នេះយើងបានតម្លើងនៅ server គឺ Microsoft SQL Server ណាក្រោយពីយើងបានតម្លើង Microsoft SQL Server ហើយវានឹងចេញអស់មួយវាឲ្យយើងតម្លើងនៅវាមានចេញទាំង Windows មួយមានបន្តមួយដាក់ថា SS ណាបន្តហ្នឹងគឺសម្រាប់យើងចង់តម្លើងអានេះ SQL Server Management Studio គេđưaវាទៅវានាំយើងទៅកាន់ page មួយណានៅក្នុង page នេះយើងត្រូវការ download នៅ SQL Server Management Studio ដើម្បីតម្លើងបន្តទៀតណាឬក៏យើងអាចចុចលើ link ដែលគូនរបស់ឲ្យបន្តនេះ link នេះណាគូនរបស់ link ឲ្យ link នេះបើយើងคลิกលើវានាំយើងទៅតម្លើងហើយយើងអាចទៅល្អយើង copy វាទៅល្អជាង copy បោះចូលទៅនេះចេញ link ហ្នឹងតានេះចេញយើងចេញលើអា link ហ្នឹងមកនេះទៅប្រាប់ហ្នឹងគេបងអាឈើអីអូខេ install SQL Server Management Studio ណាយើងអាចអានព័ត៌មានមួយចំនួនលើនេះទៅឲ្យស្គាល់ខ្លះវាមាន step by step ក្នុងការតម្លើង Management Studio របស់យើងបាទ step ទី1យើង skip ពីមកយើង scroll មកកន្លែង step ទី2នេះ step ទី2នេះឃើញមាន link មួយវាថា download SSMS 21
bạn đã biết trên con version 21 vốn tôi cho bạn trong đó cái version 20 แล้วเวลาเราใส่งวยนะเช่นเดียวกันtừ việc tất nhiên con chia file installerមួយទៀតឈ្មោះថា vs_ssms ណាយើង open វាឬក៏យើង open folder ឬក៏ double folder មកក៏បានដែរណាបាទនោះវានាំយើងទៅឡើងនៅ SQL Server Management Studio អ្វីទៅជា SQL Server Management Studio SQL Server Management Studio វាគ្រាន់ជា IDE integrated development environment មួយដើម្បីឲ្យយើងអាចធ្វើការងារជាមួយនឹង Microsoft SQL Server ណាដូចជាយើងចង់ធ្វើការបង្កើត database យើងចង់ធ្វើការ create object មួយចំនួននៅក្នុង database ដូចជា table view ណា store procedure អីផ្សេងៗនេះគឺយើងធ្វើឡើងតាមរយៈទាំង GUI graphic user interface ណាយើងចូលមក click ទៅវាណាវាស្រួលណាដូចនៅក្នុង MySQL យើងមាន IDE មួយឈ្មោះអីដើម្បីយើងចង់បង្កើត database នៅក្នុង MySQL យើងមាន IDE មួយឈ្មោះអី MySQL Workbench MySQL Workbench ណាបាទបើមិនចឹងទេនៅក្នុង MySQL គឺយើងត្រូវការlogin តាមរយៈconsole MySQL វាមាន MySQL console មួយទៀតឬក៏អាច log តាមរយៈ command prompt របស់ Windows ក៏បានដែរ cmd ណាឬក៏វាយពាក្យ command line គេវាយពាក្យ command prompt ជាមកទៅចេញយើងត្រូវការRAM នៅfile RAM មួយរបស់ MySQL ដើម្បីធ្វើការ login ដោយ command username command password អីចឹងទៅណាបាទអញ្ចឹងនៅក្នុង Microsoft SQL Server ក៏យើងអាចធ្វើវាតាមរយៈ console បានដែរយើងអាច log ចូលទៅកាន់ SQL Server តាមរយៈ console ក៏បានដែរតែគាត់ថាយើងទៅ interface វាគឺណាពេលថ្ងៃក្រោយទៅមែនតែទៅ interface បាក់ពេកណាគេបើ console គេបើ command តែ console វាជាទីយើងត្រូវការស្គាល់ command នឹងច្រើនណាបើIDE យើងអត់ចាំបាច់ត្រូវការស្គាល់ command basic command វាច្រើនប៉ុន្មានទេយើងទៅ interface យើងអាច click លើវាទៅណាចឹងក្រោយពីយើងតម្លើង Microsoft SQL Server ហើយដល់យើងតម្លើងSQL Server Management Studio ហើយគឺយើងត្រូវការបង្កើត database ថ្មីមួយតែមុនបង្កើត database ថ្មីមួយហ្នឹងទាមទារយើងត្រូវការធ្វើការកំណត់មួយចំនួន import នៅlogin mode មួយចំនួនណា login គឺសម្រាប់យើង create ទៅកាន់ SQL Server តែទាមទារឲ្យយើងធ្វើការបញ្ចូលនៅ username បញ្ចូលនៅ password មួយចំនួនណាចឹងមានអ្នកបានតម្លើងបានខ្លះដែរតាមបានដល់ដល់ទេណាមើលសិនណាចាំយកតម្លើងខ្លួនឯងអូខេចឹងក្រោយពីយើងបានតម្លើងនៅ SQL Server Management Studio ហើយមុនហ្នឹងយើងបានតម្លើង Microsoft SQL Server ហើយយើង login ទៅកាន់ database មុន login ទៅកាន់ database គឺយើងត្រូវការ enable SQL Server and Windows Authentication Mode ហ្នឹងឬក៏និយាយហៅវាយ៉ាងថាជា Mixed Mode Authentication ទៅក្នុង SQL Server ដោយ follow តាម
step ของตัวนี้นะนี่ step โอเคต่อไปแล้วคือปรับ SQL Server เป็นแบบ SQL ไปยิง store SQL Server ยิงโจทย์การ start ที่ว่าเป็นทาง switch ยิงเคย switch មួយឈ្មោះ S này chỉ cái switch mỗi một thằng SQL Server S đại chỉ một switch nó cứ SQL Server đại tất một cái cứ làm nín để thằng vì server để làm switch nó dùng bằng làm này mình sẽ để switch là toàn tán nhưng mà start thì cho start này nè switch của SQL Server của bạn cầm nó start up time để của tôi tên người ta bên những bạn computer mà những mà bạn video control mà các video cứ switch cái start của tôi nè cái đó chia switch mà chuyển đổi tiếp nè để start các tới vì mình còn cho bạn để start các tới thì chúng ta ok dương là cho tất cả SQL Server tam dạng SQL Server để cho bạn sử dụng để cho bạn là bạn và dùng cho start thì vậy người ta SQL Server này SQL Server để cho bạn sử dụng này ok để cho phương tiện máu về những start kia là bốn kia ai cái audio rồi cho cả startup khai coi chữ anh ấy cứ đẳng nặng classic thì kia là một tiết đẳng nặng modern chứ của bạn cho đẳng nặng classic và old modern anh ấy đẳng nặng modern này nè tự nhiên bạn cứ đang connection bên những lọc cho trangอยู่trongประกันจะเป็นของ Microsoft SQL Server อยู่ในการประกัน connection นะបាទដោយខាងលើនេះគឺវាបង្ហាញនៅ connection 3ដែលយើងបាន connect server ដែលយើងបាន connect ចូលទៅនឹងគឺ server ឈ្មោះអីដែលវាបង្ហាញក្នុង recent history នេះណាយើងខាងក្រោមនេះណាបាទខាងក្រោមគឺយើងពេលយើងបង្កើត connection กับ SQL Server យើងត្រូវការកំណត់ server name ជា server name គឺเราจะเลือกជាឈ្មោះ server ណាឬក៏ជាឈ្មោះឬក៏ជាលេខ IP address នៃ server ណាបាទកន្លែងនេះភាសាតែ server យើងគឺនៅក្នុង computer យើងអត់មិនមែនជា server នៅក្នុងកន្លែងផ្សេងនៅក្នុង network ទេណាអញ្ចឹងយើងអាចកំណត់ server name IP address 100.1.0.1ក៏បានឬក៏យើងកំណត់ជាឈ្មោះ server localhost ណាឈ្មោះ server គឺ localhost តទៅទៀតនេះ authentication what is authentication authentication ចង់សម្រាប់ទៅលើជាប្រភេទនៃការ log ចូលទៅកាន់ SQL Server វាមានពីរប្រភេទនៃការ log ចូលទៅកាន់ SQL Server Windows Authentication SQL Server Authentication តែយើងប្រើមានពីរហ្នឹងណាបើសិនជាយើងរើសយក Windows Authentication មានន័យថាយើងចង់ log ចូលទៅកាន់ SQL Server របស់យើងដោយប្រើប្រាស់ login user របស់ Windows login user របស់ Windows គឺនៅពេលដែលយើង start up computer របស់យើងមកហ្នឹងយើងចូលមក Windows ហ្នឹងបើសិនយើងមានដាក់ password អីយើងនឹងការបញ្ចូល username ចូល password អញ្ចឹងតែមែនទេបើអត់ទេយើងអត់មានការបញ្ចូលទេឬក៏យើងអាចធ្វើមានការជា pin ជាអីយើងអាចបញ្ចូល4 character នៃ pin code របស់យើងនឹងអញ្ចឹងតែណា
វានឹងប្រើប្រាស់នៅ user login ហ្នឹងដើម្បី log ចូលទៅកាន់ Microsoft SQL Server ណាអានេះរបៀបវិធីទី1នៃការយើង log ចូលទៅកាន់ SQL Server វិធីទី2ដែលយើង log ចូលទៅកាន់ SQL Server គឺយើងប្រើនៅ mode មួយទៀតគឺ SQL Server Authentication SQL Server Authentication នេះគឺជាការដែលយើង log ចូលទៅកាន់ SQL Server ដោយប្រើប្រាស់ user of Microsoft SQL Server អត់ប្រើប្រាស់ user របស់ Windows ទេអត់ខ្ចី user របស់ Windows ដែលយើង log in ចូលទេណាអញ្ចឹងបើសិនយើងយក SQL Server Authentication user ដែលយើងនឹងអាច log ចូលបានដំបូងគឺសារឈ្មោះសារតែជា super user តែ password របស់ user ហ្នឹងគឺអត់តាមតែគេទេយើងនឹងទៅខាងក្រោមណាក្នុង MySQL super user ឈ្មោះអីហើយយើង log យើងតែយើងអាច log ចូលដំបូង root ស្អីហ៎ password អីមិនកាត់ password គឺ password ពេលយើងទៅឡើង MySQL គឺយើងទីនេះកន្លែងមួយយើងដាក់កំណត់ password ឬ file password ថ្មីមែនទេ file password ហ្នឹងណាបាទអញ្ចឹងក្នុង SQL Server super user គឺ root ក្នុង SQL Server super user គឺសារណាប៉ុន្តែចំពោះមុខ user សារគឺអត់តអាច log ចូលបានទេអត់តអាចប្រើបានទេ log in មួយហ្នឹងគឺត្រូវបាន disable ជា default តែពិតគ្រូបាន enable ប៉ុន្តែជាសម្រាប់ថ្មីការយើងតម្លៃថ្មីគឺ user សារបានអញ្ចឹងយើងត្រូវ log in ដំបូងគេយើង log ជា Windows Authentication យើងខ្ចី user របស់ Windows ព្រោះយើងមកដល់កន្លែងនេះគឺយើងបាន log ចូលក្នុង Windows ហើយណាព្រោះSQL Server វានឹងអនុញ្ញាតឲ្យយើងកាពី log តាមរយៈ user របស់វាយើងអាច log តាមរយៈ user ដែលយើងខ្ចីពី Windows ណាបាទចឹងវាមិនតម្រូវឲ្យយើងធ្វើការបញ្ចូលនៅ username ឬក៏ password ទេអានេះគឺឈ្មោះ user ឬក៏អាចជាឈ្មោះ computer ណាឈ្មោះ computer ហើយឈ្មោះ user នេះឈ្មោះ user គឺ PC ណាឈ្មោះ user គឺ PC ណា password ណាហើយមុននឹង connect ទៀតគេត្រូវការ declaration trust certificate យើង trust ជាមួយតែ declaration មួយហើយចឹងនេះមកអូខេអញ្ចឹងពេលយើងធ្វើការចេះ connect យើងបានទៅកាន់ SQL Server នេះគឺជាផ្ទាំង Object Explorer ដែលជាផ្ទាំងមួយដែលជាផ្ទាំងមួយបង្ហាញនៅ server នេះ server ដែលយើង log ចូលហ្នឹងគឺនេះឈ្មោះវាគឺ log.com ណាបាទហើយ user ដែលយើង log ចូលនេះគឺយើងខ្ចី user របស់ Windows ឈ្មោះថា PC អូខេនៅខាងក្នុងវាមាន folder database ដែលយើងព្រីមកវាផ្ទុកនៅ database ជាច្រើនណាបាទអញ្ចឹង user ដែល log ចូលមកគាត់អាច create ច្រើន database ណាបាទហើយវាមានទៀត security ណាបាទក្នុង security នេះវាមាន folder សម្រាប់ log in user សារឬក៏ថាទៅចូលចេះសិនណាដែល user សារហ្នឹងគឺដំបូងវាចេះនេះវាចេះនេះពេលយើងចូលមកដែល user សារដែល log in ឈ្មោះសារគឺវាចេញខាងខ្វែងពេលដែល user សារអត់អាច log ចូលទៅកាន់ SQL Server បានទេអូខេតទី1ទី2ទៀតចំពោះមុខបើសិនយើងតម្លៃ SQL Server ដំបូងអញ្ចឹងយើង log បានតែ mode តែមួយទេគឺ log in បានតែ mode មួយទេគឺតាមរយៈ Windows Authentication យើងអាច log តាមរយៈ SQL Server Authentication នេះអញ្ចឹងយើងចង់ចូលទៅ enable ទៅម៉េចឲ្យប្រើបានទាំងពីរ mode យើងសម្រាប់ចង់ log ជា Windows Authentication ឬក៏ចង់សម្រាប់ចង់ log ជា SQL Server Authentication យើងអាច
chưa tới bàn cho nên nó slide dưới của bạn dễ dàng to người đang ca để dùng enable mixed mode authentication và mixed mode authentication thực hiện hai việc mixed dùng như mode Windows authentication SQL Server authentication đấy. Open SQL Server này bạn sẽ chỗ connect cái can SQL Server instance mà dưới dạng người ta giảm Windows authentication của bạn right click lên server nè rồi giờ được nói object controller hai click lên cái thang property server property cho được ăn page security được nói page security cứ được nói là server authentication rồi cho SQL Server and Windows authentication mode rồi cho mode này mình nói cái màu cái hai gì đó thằng bị cho OK restart SQL Server speed nè như cái restart speed rồi có giải bật anh bật Microsoft SQL Server thì anh sẽ restart speed trong switch Windows của bạn này nè và trước những chỗ restart như thế nè dừng ai tôi ca lọc tất cả SQL Server tạm dập SQL Server authentication này tập ở cái bạn anh này và trước của restart của bạn lọc tất cả instant thì mỗi cứ tạm dập Windows authentication nàyนี่จะเจริญชั่วserver object យើងត្រូវការ enable là ultimate 2 Windows ក៏បានហើយ server authentication ក៏បានយើងមកស្ដាប់លើវាយើងយកគេថា property ណាជាក់ណានៅក្នុង slide វាគឺបានពណ៌និយាយមកហើយណាយើងធ្វើតាម step ចឹងមកណាអូខេអញ្ចឹងនៅត្រង់កន្លែងនេះgeneral security នេះ default វារើសយកអាលើនេះពេលយើងស្លាប់បោះមកកន្លែងpage មួយឈ្មោះថា security នេះវារើសយកនេះវាយក Windows authentication mode បើបានតែ Windows authentication នេះអញ្ចឹងយើងដូរឡើងដូរមកដាក់ SQL Server authentication ណាចាំមកអូខេមកណាតោះទៀតយើងតែកាយ restart switch ចេះ restart switch យើងអាចមក start ទៅលើ server វាយក restart នេះណានឹងក៏បាន yes មកចូល restart អានេះវាសួរ reject យើងចុច reject នេះមក restart ឬក៏យើងអាចចុច start ពីបាយពាក្យ switch ណាចូលទៅកន្លែង switch នេះ SQL server នេះ SQL server មកស្ដាប់ restart នេះក៏បានដែរឬក៏ stop ហើយ start ឡើងវិញម្ដងមួយក៏បានណាហើយទីមួយទៀតណាអញ្ចឹងមិនដោយសារគូ restart ទៅពីហើយមក start ឬយក restart ហើយជំនាញបន្តយើងត្រូវការទៅអីនេះក្រោយពីយើងបាន enable mix mode ហើយយើងប្រើប្រាស់ SQL Server login ណាយើងចង់ប្រើប្រាស់ SQL Server login ដូចជាយើងចង់ log តាម user ឈ្មោះសារ password សារអីហ្នឹងណាដោយយើងចូលទៅកាន់ security មានថាយើងចូលទៅកាន់នៅក្នុង object browser របស់យើងប្រើ security ឬយក login right click លើ user មួយឈ្មោះសារឬយកគេថា property ក្នុងកន្លែង general page ដាក់ password កន្លែង status page ហ្នឹងគេត្រូវធានាថាកន្លែង login ហ្នឹងកន្លែង option login គឺត្រូវបាន enable អូខេមកតោះឥឡូវខ្ញុំចង់ enable ភាសាគ្រូមកសួរមួយគឺតបចេះថាបានបង្កើត user ឈ្មោះសារហ្នឹងហើយតែដល់ពេលអាត្មាបង្កើតហើយអាត្មាដាក់ password ឲ្យហើយអាត្មាមានបញ្ហាលើកម្មវិធីហ្នឹងអាត្មារកហើយ
chỉ tôi tới bờ sân chia cả này dương tới password dương thời ca thì mỗi từ anh so SQL Server từ bằng SQL Server rồi có TTP dương đọc thì user giải đọc thì video authentication hay dương cho cái này đi anh ấy dương đọc thì video authentication dương cho lại security login nè dương đây nó user sai nó vừa đã cũng disable này cái file nhé mouse đá chưa giờ vậy property nè dương file password của mày password dương cái như vậy chắc như cái thao tự nhiên trở character và phải password từ user password từ tập đi character này sai này password của bạn phải tập đi character tại cái đặt chào mà là bố mình nên trở character ở đây ok chắc thì mới cho một cái lại password này nè và sân chia user tại là làm bố user sai user tại đi nhưng mà toàn đi bỏ vía lại ném dương quay password mày tới password xả confirm password xả lại tới enforce password policy dương thiên viên tục tới enforce password expiration thì tao mấy bởi dương thiên cái này cứ password bên expire nè chứ cho expire vậy tao thì check tới password trong rồi là một hai thằng khổ bây giờ bên đôi về những cái để chỉ ok vào nè và tại sao của bạn cầm nắp cái áo là một cái ok cần sao để mình và sâu như nè và đầu tiên mấy nhân cho lại nội dung mouse tám vừa do property nó dùng cho cả password đầu tiên là lấy những trong enable cái này là cái disable ấy nhưng cho mau việc đại những máu ai dùng do lại hả status nè lại status như vậy là option muốn đặt hàng login là trở lại login nó bị enable disable trở lại bài toán disable trở lại disable là dùng đồ việc nè intro thì tới hàng nó lại login đồ mọi enable bị máu nè và cái đồ mọi enable thấy như ok vừa refresh đi tới check lại refresh mà nè thì bạn nhà quay nó họ mày chứ về với bạn nhà quay nó họ chứ ai tại cái bàn này ok chứ là mấy tên chỉ user xá dưới tất cả disconnect vì user một Windows này vừa lấy dưới không tàn lọc cho tất cả SQL Server làm gì user vào Windows login vào Windows nè chấm của tất cả disconnect nè có giải bất SQL Server mình vẫn sử dụng với những xa là mình máu vì ở dưới cái đây phải làm mình cái chấm lại nè của disconnect được tới giờ bạn disconnect chạy nhé sau mà tiếp của trong này cứ làm vậy nên chạy lại tổng ở đôi đường này connect object from Explorer cái việc mà nếu như trên trang này nhưng mà từ P này dư cái này từ bộ mà nè đó cái này này dưới nè rồi do SQL Server Authentication đó cái này server này như đặt một đồ họ cho cái này rồi lúc bây giờ đặt đo cho các bạn này đó chuẩn cuối này vì tập này ai đo phòng họ authentication còn đấy authentication này cũng được cho SQL Server Authentication đấy và chép về rồi cho SQL Server Authentication lại đi ở trên cái authentication này cái user này mấy cái xả password xả
bởi dương cho remember dương cho SQL Server we remember password bảo xã dương thích remember password nè anh ấy thích được nhé giờ tôi thích cái họ person dương họ thích việc cái này là này việc thằng ao SQL Server việc trust nơi abstraction nè nè ở việc trust là database mình nè chưa chia là database mình nè chắc nha cho cái này lập máu nè chia ban cái này tam giải user sang nè ok anh ấy cứ được biết muốn tiếtในการยืมรับจุดการ SQL Server ยืมจำรับตามจาก IT นะยืมจากการโชว์เตอร์กับน็อตที่ในบอลTCP IP ล็อกอินไปยืมนะบวกเรียนกับระบาย disable ได้ก่อนหน้าจุด enable ไม่จุดแปลงเซนนะซึ่งอันนี้คือผู้ออกมาดูงานกับ PPT tập miền Trung Ngọc hai đấy nè chớ từ mấy nó tận đấy lại